иғтибарығыҙға яҙыусы Денис Буляковтың «Ҡара икмәк» әҫәре буйынса эшләнгән видеодәрес тәҡдим итәбеҙ. Беренсе өлөш. Бригадир Әнүәр ағай район үҙәгенән сығыу менән үк күк айғырҙы үҙ яйына ебәрҙе лә, иртәнән алып төшкә ҡәҙәр колхоз йомоштарын теүәлләп йөрөй торғас, ауырая төшкән олпат кәүҙәһен яҙып ебәреп, карандастың уң яҡ тирәсенә башын һалды. Көн кисләп килә ине инде. Ҡояш өҙлөкһөҙ ҡыҙҙырыуға ҡарамаҫтан, әленән-әле иҫеп ҡуйыусы еләҫ ел, күренмәҫ ҡулдары менән иркәләп, маңлай тирен ҡатырҙы. Һауала буҙ турғайҙар уйнаны. Бармаҡ башы дәүмәлендәге йәшел күгәүен ат ҡабырғаһына ҡунырға теләп, өҙлөкһөҙ безелдәне, тик тегеһе ялбыр ҡойроғоноң шырт ҡылдарын шыйлатып һелтәп алғас, йәнә ҡотороноп ситкә ташланды. Юл ситендә сиңерткәләр, скрипкаларын көйләй-көйләй йыр һуҙалар. Ағиҙел аша һалынған таш күпергә етәрәк, бригадир ҡапыл дилбәгәһен тартты. Тррррр, һой, дөл-дөл, түҙмәҫ йән. Туҡта әле, кемде күрәм мин? Уғаса булмай, ыҡсым ғына сумаҙан тотоп алған, ҡуян ҡойроғондай ғына сәс өлтөгөн күҙҙәренә төшөрөп, йылмайып баҫып тороусы 13-14 йәштәр самаһындағы малай күрешергә ҡулында һуҙҙы. Һаумыһығыҙ, Әнүр ағай? Һай, был ҡартлыҡта итәм. Ҡарап торҙом да танымаҫҡа иттем тәүҙә. Хәтһеҙ аҡһаңҡырай хәҙер. Тәки төҫмөрләнем. Һин теге түбән ус комбайнер Усмандың улы түгелме һуң? Шул, Тәлғәт үҙе бит. Ҡара һин уны. Тррррр. Йәштәр үҫәбеҙ, сүгәбеҙ. Ҡасан ғына әле шыйыҡты алсыбығына ат итеп атланып, туҙан туҙҙырып йөрөүсе бала инең. Йә инде, ҡаланан ҡайтып киләһеңме? Шулай ине лә, Әнүр ағай. Автобус ниңәлер бик оҙаҡланы бит әле. Бригадир көрәкте яҫы усын маңлайына күтәреп, ҡояшҡа ҡарап алды. Әләйһәң, әйҙә ултыр. 10 саҡрым араны һә тигәнсә елеп үтер ҙә ҡуйырбыҙ. Тәлғәт арбанан урын алды. Күк айғыр ҡуҙғалып тәгәрмәстәр тигеҙ генә китерләй башлағас, бүленеп ҡалған әңгәмә дауам ителде. Мин былай атта йөрөүҙе артығыраҡ күрәм, мырҙа. Оҙон юл үҙе иркеңдә була, исмаһам. Унан һуң, машина тигәнең ғәләмәт тиҙ йөрөшлө нәмә. Кәрәкле уйҙарыңды уйлап та өлгөрмәйһең, тәртәңдең ошо таш күпергә килеп терәлгәнен һиҙмәй ҙә ҡалаһың. Рабфактың тәүге баҫҡысын тамамлаған кеше әле мин үҙемдә. Бына һин, Тәлғәт мырҙа, һай, хәтереңә төкөрәйемде. Ҡалала интернат тигән институтта уҡыйһың шикелле, яңылышмаһам. Малай һүҙсән бригадирҙың һорораҡ төҫ ятҡан хәйләкәр күҙҙәрендә осҡонсоҡтар уйнауын күрмәй ине. Уны төҙәргә ашыҡты, күңелләнеп китте. Институт түгел ул, Әнүәр ағай. Урта мәктәп. Хөкүмәт ашата, кейендерә, шуға интернат тип йөрөтәләр. Ғәжәп икән. Нисәнсе баҫҡыста уҡыйһың инде хәҙер? 8-нсе класҡа күстем быйыл. Юлсылар араһында һүҙ бер аҙға бөтөп торҙо. Ат бышҡыра-бышҡыра атлауға күсеп, тау үрләй ине. Ҡалҡыулыҡтың түбәһенә күтәрелеү менән тирә-яҡ бөтөнләй яҡында ғына йәйелеп ятты. Офоҡ ситендә йәшеллеккә күмелгән Яҡтыкүл ауылы ҡояш нуры аҫтында эреле-ваҡлы өйҙәренең ҡалай түбәләрен йылтыратып ебәрҙе. Берләм юл йәнә йыландай мурғаланып түбәнгә табан төштө лә баҫыуҙар араһына инеп юғалды. Инде һәр бере ҡарыштан да ашыу туҡ башаҡтар, баштарын сайҡап, крандаста ултырыусы кешеләргә тартылдылар. Әнүр ағай һоҡланыуынан шуларҙың береһен һабағы ней менән өҙөп алмайынса булдыра алманы. Кинәнеп, арыш һабағының оҙонлоғон ҡоласы менән үлсәне. Башын сайҡап ҡуйҙы ла башаҡты юғары күтәрҙе. Уңыш быйыл мул буласаҡ, мырҙа. Күрәһеңме, алтын башаҡты әйтәм, күҙ ҡамаштыра. Йәнә 2 аҙнанан урырға төшкәндә лә ярай. Был бит ябай халыҡ өсөн ҙур шатлыҡ. Эйе, оло һөйөнөс. Тәлғәт ҡапыл ғына хәбәр ҡапсығы сиселеп китеүсе бригадирҙың хикәйәһен тылсымлы йыр ишеткәндәгеләй йотлоғоп тыңлай. Үҙе лә һиҙмәҫтән тырпайышып тороусы, мыйыҡтары менән бармаҡтарҙы ҡытыҡлаусы арыш башағына усына һалды. Әнүр ағай, тине ул тулҡынланып, мин бына ошо башаҡ арҡаһында йән дуҫ күреп йөрөгән бер малай менән асыуланыштым бит әле. Бригадир көтөлмәгән яңылыҡты ишетеп, бөтә кәүҙәһе менән боролоп ултырҙы.
Аңламай ҡалғанын һиҙҙермәҫкә тырышып, башын сайҡап ҡуйҙы. Китсә әле, шулай уҡмы ни? Эйе, бер класта уҡыныҡ 3 йыл буйы, ҡойкаларыбыҙ ҙа һәр саҡ йәнәш торҙо. Ә быйыл килеп, хәйер, нимәһен һөйләп тораһың инде уның? Һөйлә, һөйлә, Тәлғәт мырҙа, күңелеңдә таш булып ҡалмаһын, башлаған һүҙ, утлаган һүҙ, тип тартҡылашып ҡан булды тегеһе. Күп булһа, берәй ҙур урында эшләүсе бәндәнең улылыр, һине, ауыл малайын, рәнйетергә уйлағас. Юҡ та, ул мине рәнйетмәне, үҙем ҡыуып ебәрҙем янымдан. Атаһы тимер юлсы, бик һәйбәт кеше, һәр саҡ күстәнәс килтереп тора торғайны. Шулай була ла ҡыуҙыңмы? Ҡыуҙым. Хәҙер үҙе лә икенсе бүлмәлә йәшәй. Хәтәр икән. Нимә өсөн генә йәмһеҙләшкән булдығыҙ һуң? Нишләп нимә өсөн генә булһын ти? Магазиндағы булкалар алма кеүек ағаста үҫә тип уйлай ул. Шунда ғына Әнүр ағай эштең айышына төшөнөп, көрһөнөп ҡуйҙы. Ағаста үҫә ти икән. Күргәне булмағандыр, аңлатырға кәрәк ине. Ниңәлер йөҙө уйсанланып ҡалды. Ҡаштары йыйырылды, әле генә күңелле йылмайған күҙҙәре лә һүнеп ҡалды. Дилбәгәһен һелкеләп, йәшел бесәңдә ҡырын ятҡан килеш уйланып килде. Тәлғәт, ниңә һөйләнем инде был күңелһеҙ хәбәрҙе, тип бошоноп та ҡуйҙы хатта. Ләкин ауыҙҙан сыҡҡан, ҡош булып осҡан, тигәнде хәтерләп, юл ситен күҙәтә башланы. Хөрмәтле уҡыусылар, һеҙ Денис Буляковтың «Ҡара икмәк» хикәйәһенән өҙөк тыңланығыҙ. Ә хәҙер ошо өҙөк буйынса һорауҙарға яуап әҙерләгеҙ. Беренсе һорау. Әнүр ағай кем булып эшләй? Икенсе һорау. Әнүр ағай Тәлғәтте кемгә оҡшатып таный? Өсөнсөһө. Тәлғәттәрҙең ауылына тиклем нисә саҡрым юл үтер кәрәк? Дүртенсе һорауға яуап әҙерләп ҡарағыҙ. Әнүр ағай әйткән баҫҡыс һүҙе нимәне аңлата? Артабанғы һорау. Тәлғәт үҙенең дуҫы менән нимә арҡаһында асыуланышҡан? Артабан. Тәлғәттең дуҫы икмәк ҡайҙа үҫкәнен күргәне юҡ. Ни өсөн Әнүәр ағай шулай тип әйтә ала? Һәм һуңғы һорау. Тәлғәт дуҫы менән нисә йыл бергә уҡыған? Балалар, хикәйәлә һеҙҙең өсөн аңлашып етелмәгән һүҙҙәр осрай. Әнүәр ағай, мәҫәлән, Тәлғәткә мырҙа тип өндәшә. Был диалект һүҙ. Әҙәби телдә уны ҡусты тип йөрөтәбеҙ. Русса тәржемәһе младший брат. Дилбегә тигән һүҙ осрай. Был ат еккән, олаталары ат тотҡан кешеләр быны аңларға тейеш. Ул ат менән идара итеү өсөн бау, йәғни ҡайһы уң яҡтағы бауҙы тартһаң, ат уңға борола, һул яҡтағын тартһаң, һулға борола. Руссаһы вожжи. Тәртә тигән һүҙ килеп сыҡты, һеҙҙең өсөн аңлашылмаған һымаҡ күренә. Арбаны ат тартһын өсөн ике яғынан ҡуйылған һайғау, ағас һайғау. Һәм уны атҡа арбаны еккән ваҡытта уны бәйләп ҡуялар. Русса оглобля тип атала. Ҡырандас, был ҡупшы ғына арба төрө, русса тарантас тигәнгә туры килә. Был һүҙҙәрҙе, балалар, иҫегеҙҙә ҡалдырығыҙ һәм һүҙ байлығығыҙҙы ошолар иҫәбенә байытығыҙ. Хикәйәлә бирелгән мәҡәлдәргә иғтибар итәйек. Башланған һүҙ, утланған ҡуҙ. Был мәҡәлде үҙенең телмәрендә Әнүр ағай ҡуллана. Ул Тәлғәткә һүҙеңде башлағанһың икән, әйтеп бөтөр тигәнде аңлатып тотона был мәҡәлде. Икенсе мәҡәлдә бар. Ауыҙҙан сыҡҡан, ҡош булып осҡан. Быныһын инде Тәлғәттең уйында был мәҡәл ҡулланыла. Ул үкенеп ҡуя Әнүр ағайға үҙенең дуҫы тураһындағы күңелһеҙ хәбәрҙе һөйләгәненә. Әммә үкенеүҙән файҙа юҡ. Әйткән һүҙ атҡан уҡ тип әйтергә була русса. Слово не воробей, вылетишь не поймаешь тигәнгә туры килә. Ауыҙҙан сыҡҡан, ҡош булып осҡан. Ә хәҙер, балалар, икмәк тураһындағы мәҡәлдәрҙе тамамлап ҡарағыҙ һәм уны дәфтәрегеҙгә күсереп алығыҙ. Икмәк, ил, артабанғы һүҙҙе уйлағыҙ. Икмәктән оло, дауам итеп яҙып ҡуйығыҙ. Икмәк аша, һүҙҙе уйларға кәрәк. Икмәктең валсығын да, ике һүҙ өҫтәргә кәрәк бында, балалар. Икмәкте хурлама.
бер һүҙ өҫтәп ҡуйығыҙ, тамамлағыҙ. Һәм һуңғы мәҡәл ил ҡеүәте нимәлә икәнен яҙып ҡуйығыҙ. Шулай итеп, балалар, беҙ һеҙҙең менән бөгөн Денис Бүләковтың «Ҡара икмәк» хикәйәһенән өҙөк тыңланыҡ. Һәм хикәйәләге нимә тураһында, кем тураһында барғанын аңларға тырыштыҡ.